อีกก็ แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน ผมพาไปเจอที่นั่นน่ะ แล้วจับขังไว้นะ แล้วตำบอมอะ แล้วแถวนี้มีภูอ่ะ อันนี้อันหนึ่ง ทั้งหมดแถวนี้มีสามอันภู มีสามลำภูอ่ะ มีสามอัน Ngaˬ hk'awˇ hoˆ a ve. Aˬ ma venˇ awˬ chehˇ ve naˉ teˇ hkui. Saˍ laˍ venˇ. Oscar. Oscar laˇ. Saˍ laˍ venˇ le. Oscar venˇ hk'aw chehˇ ve. Oscar venˇ hk'aw tcuh uˉ to chehˇ ve. Pyawˬ jaˇ law le. Maˇ jaˇ, pyawˬ jaˇ, maˇ mawˬ jaˇ, g'a mawˬ jaˇ. Yehˬ g'a daꞈ jaˇ law. A shu yawˇ awˬ chawˇ chawˇ kaꞈ mehˆ la shuˍ, maˇ jaˇ leh. Teˇ g'aˇ ngaˬ chaw pawˆ teˇ htawnˍ peuˬ, hk'e te htawnˍ peuˬ, hk'e te g'aˇ leh ngaˬ htawnˍ. A lo lo lo, chaw hk'e co co kaꞈ maˇ ve, jaˇ paˍ mvuhˇmiˬ chi hk'e co co kaꞈ k'ai lo. Tcuhˍ uˉ to chehˇ yoˬ mehˍ teˇ hkui. A lo lo, a suhˍ kaꞈ. Ve loˇ yoˬ ceˇ, k'oˆ ve, jaˇ paˍ mvuhˇmiˬ ve loˇ yoˬ ceˇ. K'oˆ ve, mawˬ k'o jaˇ paˍ mvuhˇmiˬ Oscar ve awˬ gaˬ ve tehꞈ suhˍ ve ceˇ. Chaw hpawˇ k'awꞈ hkui chi ve ngaˬ hui ve, chi teˇ pawˆ suhˍ geu laˇ paˍ ve awˬ hoˉ yoˬ le. Yaꞈ k'aw suhˍ geu laˇ paˍ, maˍ laˇ paˍ, guide awˬ hoˉ yoˬ. Tourist guide, tourist guide. Tourist อะไร พูดอะไรวะ ผมไม่รู้เรื่องอะ ภาษาลับเหรอ ภาษาเมียนมาใช่ไหม เมียนมา เมียนมาฟังไม่รู้เรื่อง ภาษาไทยอาจจะรู้เรื่องหน่อย ไปแล้วไม่รู้จักกลับมาเลยเนี่ย Ngaˬ hui ve guide chi teˇ g'aˇ nyi ma daꞈ jaˇ mehˍ. อายุกี่ปีแล้วนะ ผมอะ ปีนี้ 60 แล้ว A shaꞈ 66 gaˬ ve ceˇ. Yaꞈ jaˇ sheˍ laˇ mehˍ. 18 ปีใช่ไหม Teˇ chi hk'awꞈ hk'e shaˍ laˇ ceˇ, yaꞈ nyi k'o แข็งแรงอยู่ Awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ceˇ. ใหญ่กว่าพ่อไง